Jotonono fungkaham hai Facebook live ma phaikya fungkasangni jarao bokha hamliani Roman script no sanani te Roman script no tuine chungniya governor ni thani mass deputation rana thangmani jarao ani Bisramganj elakani bani Bisramganj area ni chungniya bus gari khungtam te commander khungsa chung thangmani nogo phirogoi phaifro chung jetlangmani chini logi songno chung baksa mamuliya abun bagai belai no bokha hamliya tamhnai tear gas jol kaman lathi charge abhake chini sakao chno choprokmani bagai ni class 12 pori abani suk kalayo otabugo jibi sakhamnago kalaijak palbaksa ke thangmani jagao palbaksa singki filimanliya omni bagino khawo belai no kha khamkha obotang mani kalaika saimaliya chini manthai chini odikar sengmanliya thangai tongnani bagai serengai tongnani bagai abahani bagai sudun seseng protect rally bosung khaimaliya mantai sanani bagai chung chini odikar ni bagai chung sobawo nongkhri manliya haima tongo belaino selengma singsa miani je mass deputation o chini Roman script no tene chung sobak ongkho thani chini sakao belaino soprokha ambagai kabama borok sak dukhumangkha oba haikemang chung busuk tonglaisina ningkha abno ang to tini kaham hamya sanan bagai phaliya koknka haise palbaksa ke thangmani chung palbaksa phirgoi manliya bokha bahaima tongmai abo jotone janjeja sakao janija sak sagabno wan suinai di thangpro chung hohomdodom haken thanglaikia bus gari khungtam namani jaga sagli angai chung te khungsa commander manakha phirokpro chung logi thong no hansinai chini student rokno baksono khibi uino chung nogo makikilga nagatei chini je dofana hamjangnai rok chini emungthung edisini CM chini borong gulang chini MLA rok borok thangai nei kha bongno belai nang khaka ham yapharo chung osukbai tamni saisinai o choborok chung lakha haima tongo omno kitingi chung ebo choba kotor suma khainai naidi wansukui nai sidi je BJP rok bongni poster bongni banner amti rogo chung nugo unnoyon susason amti rok je kok sai tongmani sabka sat sabka bikas rokni je sai tongmani abo miani sabawo na abo poriskar ngai thangka susason boboni hin जों सुशासन दा मानखा निजिनि अधिकार नो जों आनि आमानि कक कक बरकनो रोमान स्क्रिप्ट बाय जों परिनाय रोमान स्क्रिप्ट बाय जों सैनाय रोमान स्क्रिप्ट बाय जों सोलोंनाय जोंनो रोमान स्क्रिप्ट मारिनाय नैनाय जिनि अधिकार नो जों सानना थांथानि बर्बरुचिता आक्रमण खालायखा लाथा शास्त्रखा गोबां जिनि स्टुडेन्ट रक सागो दुखु मानबायखा अमति रंग तिताम सासिनाय ini sikjara ni bokha hamya do palbaksa dolbaksa ke thangmani dolbaksa chung kifli manliya oboni bagino
o je bujak tokjak naini nukungni borokno ang borokno tamni sasinai ang sajak ani khopri basasa nongkholiya abo ngi mano tini nini busa bujagui mano khanani busa bujagui mano ang nijibo bujagui mano o kisa misa bujagma rokno hingkhe ang sasa saliya oboni bagino oro kuno sajaknai korikhani belaino dukhu nangkha hake lukurongni thana ang obno koinani musungo tewaisa sing movement kotor khlaiyaoi sing yokliya mak khainai tewaisa kubu kubuni sing roman script no teinai jaba kotor khlaina thangpro sing osuk baying osuk borok baying liya joto kiprasa dofani joto sringnai bodol guardian rok akhok bukhok okra chakra joto se pal baksa ke singmo santai kalayo baksa baksa tongo nogo asuk asuklai social media Facebook Twitter Instagram rogo nailainai posimi khlailai tongo abo haibe ingya tamung thangke bukhabaya sing tini bujak tokjak ngi mano tamke sing sikang bujak graka siksikok siaba chino sobano ang keplai inglai yang khakawo sing sen yaw sobawo confident ke nongkhana nango sing confident no salsa sing keplai inglai roman script no sing salsa segui tubunai osuk nong siteng jotono no hambaite sibaya pharo te kaisa angko kusarnai social media wa asuk lainai post khlaima bayingya baksa baksa miani je gotna wo social media wo nukmani miani je gotna wo omo bojaga boroni gotna amhai rokhe singlai tongkho singmia Ashtapal matni simi Rajyapalni bhavan jora singmia mass deputation runan bagi sing rally khlai thango tei Rajyapal bhavan buskango singmia asugui choba khlaio abno sia rokse tongkho ab belanya lasme singsakok nangnungeni comment to khlaina mano nangnungeni kok sana to mano choba khlaimani din tarik se sigraya hake mia jodino chini uporo police akromon khlaya kangke kiprasaro baksa mia ni choba khlaima rokno saike mayang khamo jotono hambai kha hangke mithikjak tabubo ani rongmala ADC village ni je mia lengnai khukti fena ka fainai tabubo nogo sakojayakho bini guardian rok thangbai kha bongni nukhung rongo tamni kok kusarnai abo lukurok no kusar sidi tamke angke on the spot tongmani bagai tam sasnai baksa ke suno kha hami rok singoi tongano angni jibo gotna wo tongo hambai jotono no khulumkha roman script no sing dati manthun